Nimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ang takan nyo iti gusto na diapang. Kalpasan na. Amoy yung kiramitin nyo. Mataas! Yung di kayo padlaw kadag iti kakatuan na. Agaliptak kayo. Matong palbos! Nabantang ako. Ito mo kumain. Dito ay lamisa. Oh, siyak! Baldo! Awaman! Di ko makabalan. Ibagay! Ano ba dala? Hindi mong tupay! Tupay lang! Ilat kulatan dito ito nga, Baldo. Nabartagdan! Ang gurok na pa yan! Kaya kinilalay na paldo. Di ko na nangatak at mamahnak. May salang at himal ti kayarigan na. Maminsan ko lang alig-isan kat matayan. Boss! Boss Napoleon! Nalpasen! Sigurado kayo. Wait, boss! Nalpasen! Nasaya at launay. Apo! Umayat man! Sino rin ka? Aday ta ni Crisanta. Kimuara ni ti kalabaw da. Naimbag nga oras mo, Manong Jovelarde. Si Kagayan. Wen. Oh, ato ti prutas para kan ka. Ani, nagatundoy ta? Para ka na kayo ka ni Apong Victoria. Agyaman na. Umay ka. Umuna ka iti kalapaw. Para manan ka iti inaramid ko akan kanan. Agyaman na. Ayan mo, Jovelarde. Apa ya jak makita dito asyenda? Mga nood na yung kapagayan, senyorito. Yung kayo na ba? Sapulin nyo, takayat ko ang makasarita. Ibagay yung umay jay farmhouse. Sige, senyorito. Agawa nyo! Huwag, senyorito. Manong Jovelarde? Pero ito bangir at pingping mo. Kaslalin may itam? Kwa? Dayta ka diti kapuanan da Abaldo? Kwa? Saan, Crisanta? Saan kan nga aglibak pay? Naistorya kanyak ni Apong tinapasama. Naulpit da. Awan pilpilyan da, dangran. Ultimo idi ni Apong Luis kat dangran da. Gapoy di sakit tinakam da kanyak. Ni Apong Luis tinagipapasan da. Ano yan, naulpit da? Dahil tapay ti may sa pagsaksakitan tinakam ko. Tasipod dahil di nawudi pa ng dangran ni Baldo. Nang rugin ang nagsakit dahil di Apong Luis. Kat, ininot mo tinakim mapsot ti bagina. Ano yan? Aging gapi musay. Nga manipod ita. Jak kayat adang randa dagiti trabador. Tanukas ta ti aramiden da. Siyak ti makalaban da. Manong Jovelarde. Makaamo di tanan niya ti mapasama kada kami. Saan? Di ka agsao iti kasta. At dapay pamuspusan tapno mailiklik dagiti trabahador iti kinaulpit dagiti pasorot ni Senyor Pedro. Awan sa bali. No di ti pa nagtrabaho da iti husto. Saan da ngagsadsadot? Gusto ka, Crisanta? May bagakdetan ka dakwada. Angam, kaskas di nga dadang randa. Akas ka ni Apong Luis. Sipod pimusay da di Apong Luis. Inkarik iti bagik abalsak dagiti naulpit at tao. Nang runa no aglablabas da. Manong Jovelarde, lumabalin. Liklikam ko mati panagibalos mo. No adapay na saya at solusyon ti parikot. Isu ti aramidang. Saan ka kumaabo malbalas? Taamangan no maisagmak ka.
a Jubilarde. Apa ya di ba masarakan? Kaya't nasawan. May sal daw nga awan dito asyenda. Sana mabalin datoy. Kan amangan pa'y kit di no nasarakan na ni Crisanta. Ngam di nalakayat nga ibaga kanyak. Sa kayak ti kabalyok. Sakti mang sapul kan kuana. Baka yung ate dito ka mangga. Nakita yung kati ni Jubilarte? Jantre. Naklaban ang dadya ba? Abangan mo tayo ti kalapaw tayo ti lakay luway, senyorito. Nagpasok. Sige. Yung kayo kita. Kat ibawon nyo yung farmhouse. Nalamat? Oh, senyorito. Senyorito, sapsapulan na ka no? Nasaya tadakan. Alberti trabaho? Ngem awan ka dito asyenda? Senyorito. Kasta ka dito pa nagtrabaho mo, Jubilarte? Apay? Nap-napanam? Pasensyakan, senyorito. Adat na ninja abagatan. Kinitak dagiti mula anat natang ijay. Agsasao ka ka di itipod mo? Oo, senyorito. Kat, kumusta timbagak kan kay di? Nasara ka mon, tibalay ni White Lady? Saan, senyorito? Imposible asaan? Diyak pa nakita tibalay da, senyorito. Pagpapan iti day babae na kapuraw. Diyak ko nakita pa eh. Pues, kaya't kwa sa pulam. Kat inton ma sa pulam. Kuyugan na, itayan na. Batungkal timbagam, senyorito. Ala, umay ka, Jubilarde. Agtugaw ka dito eh. Tapag sangwan ta dito yung araw. Nanggayan magmaminom. Pasensyakan, senyorito. Sa anak ngamin inom iti arak. Kan jak kayat atimtiman. Anya. Amom ka di ati lalaki asaan nga umin-inom iti arak? Kat bakla? Isang umay kan. Danggayan nak nga uminom iti arak. Maragsa ka na kini Jubilarde. Gaputada ka tinaglakuan da iti mangga. Kudlo day ta, Pedro. Ambom, talkak unay day jay abaro. Kat saan ka nagbidot anang dutok kan kuana akatalak iti asyenda? Kasja iti kayat kong agtrabaho kanya, Lorna. Napudnuda iti trabaho da. Pedro, inikam kumamat iti bonus ni Jubilarde. Iti kasta, maragsakan man. Wen, talaga nga inikag. Ninayunak ti sweldo na. Wala. Iti kasta, agtultuloy lata ti kinagagat na iti asyenda. Pedro, sigurado ka kadi iti pagminasan mo? Sigurado, Lorna. At adapay ako maknalak babaan ti balitok. Ang dadaulan nyo matan ti bantay. Anya ko ma. Sa nabali, damasakupag mat na dya bantay. Wen ang... Apay, kontra nakadimanan, Lorna. Saan? Oh, saan mo't lagayam? Nga mga payakas lagrik-reklamo ka? Pedro. Di kag danag, Lorna. Tagparami dakto iti alahas mo, apasig abalitok. Jubilarte, Barok. Sika ka din, ti agdanaan iti kalapaw nila kay Luis. Una pong, siyakon. Ijayan ti pagturturugan. Saan nga iti farmhouse? Kasta ka day. Ingam, saan ka ka day amabutan? Ni apong mat. Pagbut nga kumangay. Sa bagay, Kaya ko di kalapaw da di apong gusto apag naadan. May mayat ijay. Pag may saklaan. Awan ti makapulpulapol ko apasurot ni Senyor Pedro.
Sa bagay. Ala po, panawan kayo dito eh. Tamapan ko sa rungkaran dagiti trabahador iti abanda. Awan, baro. Sige, ingkalatan. Ay na. Naimbaglakit din taagda ni Jovelarde. Kat iso pa yun di katalag iti da iti nakalawlawa nga asyenda. Naalos, kan nasingpat abarap. Kastoy aklatan. Tunggal rabi. Ada aklatan diti paraangan nga gininuto. Agpampanonod. Kayat ko ti makaadal. Ngam awan mabalin ko. Saan mat nga ipalubos ni Apong Victoria nga trabaho Sa bagay, maawatak ni Apong. Isong agtong palaklatan kan ko Saan ko apanawan? Bakatan ni Apong? Katnas kan apagserbiyak. Nang ro na takanayon ang mabambanok iti trabaho na. Krisanta, Apo. Rabiing. Madda ka pa'y laang dito'y paraangan nga aging inudo. Api arimar kayo, Apong. Matulog kayo kuman. Nang ro na tanabannog kayo. Hay, sa anak pa'y ama katurog, Apo. Pampadulutan ka nga, Meng. Ha? Kasano ka nga no awan aktaon? Ha? Anya ka din tisasawan niyo, Apong? Pasensya kan, Apo. Taawan mo't pagadal mo. Ambok akayat mo ti makaadal. Wen, Apong. Kaya't ko ti makaadal. Nga maawatak mo, taawan mabalin tayo. Isong anak latan di ti kalapaw, kat agserbiak kata kayo. Nang runa kat kanayin kayo ang mapambanog. Apo. Wan, Apong. Pagserbian kayo laangan. Ti babae anak kapuraw. Ag subli-subli iti panunat ko. Diyak may waksi ti rupa na iti panunat ko. Apay akas to eh. Sakbalin da ito ya. Nakayawan na ka talaga kan ko na. Sa dino ti pakasaraka kan ko na. Tawaray ni Jovelarde nga yung baon ko amang sapol kan kuhana. Kat saan na nasarakan? Sa dino ti ayan dayjay ang babae na nakapuraw. Babae ang nakapuraw. Agduyo sakkan ka. Alex, iho. Saan ka kadya sumurot kanyak itay jay pagminasan? Saan lolo? Tapay. Agasap sa pula ka tao. Agayat ko ang makita. Sino deta tao, Apo? Babae, lolo. Babae ang nakariknak itinagpayduma. Aniya? Wan, lolo. Sa pulak daw dyan babae. Kaya't ko nga sawain. Makamu kayo. Sana parikot na ita. Ipagamto lang no kaano ay kalaysam. Tamangangay tayo iting grande akalaysa. Wan, lolo. Mala, no saan ka sumurot kanyak itay jay pagminasan, makamu ka. Siyak nga ruden, tiag subli jay. Mas mapulot. Ako na rin dito. Pakita mo ba ito? Apa yung sakti kong damagam? Apagaan mo. Pakita yo, boss.
Jak nakit kita. Apa yang harus lawan? Kanya ti kayat mo asawa. Sakti papasulan, dapat natin mo makita. Ala, ika niti trabaho, Doro. Di ka mang disturbo dito paghilingan. Bos. Saan nyo ang masapulang na iya, Baldo? Aming ako montra, kan mang kalaban kanya. Magturong ta ija impyerno. Amigo, ata naman kaya man. Anyang oras ti sangbat mo. Jakpay na siputan ti dalateng mo. Sang-sangkot ko lang, amigo. Pasensya ka, amigo. Ada kami ni tayo di paggilingan. Isuwasan ka na sabat. Pasensya ka. Well, amigo. Kurt, kumusta dito'y pagminasan? Madama pa lang di pa naggiling tayo, amigo. Gamitisan yung payag. Agluto tayo iti palito. Oh, kasta ka di, amigo. Malagsakan na kiti na. May bantad na kayo, senyor. Senyor, aday pagaka na kayo. Apay, anya dayta, Doro. Baldo, senyor. Papukaw. Anya? Anya tigayat mo asawan ni Tidayta? Ikaw daw ang nagawit kayo. Tagi ilong amin at trabahador. Katsipay, nakinom ka rin ito na. Baldo, Diretso mo tigayat mo asawan, Doro. kamagitan na. Awan mo ni Baldo. Laging kaita. Anya? Awan ni Baldo, senyor. Hindi makita. Talungal daw, pero palabas. Anya? Napalan na nga, Rod. Diyan po, senyor. Agakap ko. Anya dayta? Ano? No, pinatay daan ni Baldo. Anya? Ta sino timang patay kumakan ko, anak? Diyan po, senyor. Amangan luat na lang, dita. Talungal daw nawan, senyor. Imposible mag-asahan magpakita nito eh. May maganlap na kanya at papanan na, senyor. Suwamas na awa. Di mo nagpagata. Nabilan, tanda na panan na. Anya? Senyor, sa pulim tayo ni Balda. Apangaan mo dati sa tinapasamak kan kuwana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patalatang. Awan mo dito'y paggilingan. Wala to, wala, senyor. Napan ka din, dita karayan? Amangan luat na lang, dita. Mapana kung dito, senyor. Mawang. Sinapol ko, dito aglaw-law ti pagminasan. Diyak makita, senyor. Anya? O sige, kakasaritak ni amigo Napoleon. May papan, iti da ito'y abanag. Ate, inuman mo ato, senyor. Bus na po yan. Disuklutan. Sige, Doro. Sige, senyor. Magsasalita kayo pa meron dito. Pagsubli at ititrabaho. Pasensya ka na, amigo. Marig na buwetan, di ba ko? Iso ngay mayok dito kalapaw tapno ang ginana. Rumbeng lang nga ginanakamet, amigo. Yan nuray si ka, amigo. Ang ginana ka mo ito na. Amo ka naman nung kahit ipanagnam ngay may dito. Amigo, siga man ti pagdamaga. Itihan niya, amigo. May papan, iti panagpukaw ni Baldo. Uwan. Nadamag kumataytan. Kinapod mo na, amigo. Pinasapul kon katagiti tao. Ngam sanda na sarakan. Kat sigun iti may sa tao, amangan ka no, no nayano diti karayan. Aniya? Kasta te kuna ti may sa tao kami no. Igaputa sanda lakad nga ro da makita. Pinapod mo na pinasapul kon dita karayan. Sinurot naman ti karayan ngam
talaga saan nakita. Ano bilang nahiyanod, tumpaw ko matibangkay na. Ngambawan. Napnapanan nga rodan tayo dyan tao. Huwag nga rin ko. Ang saan ka nagdanag, amigo? Tay tamot lang. Pasapol ko manan, day tabaldo. Magagawan, senyor. Sinapol ni Baldo. Medyo tao ayo. Sa dilong tinagturturuan na. Doro, awat ka din nakaapa na? Amang ano pinatay na matan? Awan mat, senyor. Kasi mat ni Baldo na kastali ko. Ngam kasanoitan. Awan mat ni Baldo. Kanya nga itaramidan tayo. Ala, bayan yun tayo dyan tao. Sana tayo dyan, timang taktak iti trabaho tayo. Senyor. Sana ni Baldo tinapatag dito Doro. Sige, mapankan iti trabaho. Amigo, bayan tayo kadilatan ti panagpukaw ni Baldo. Dyan tayo dyan, Baldo. Manaktak iti trabaho. Bayan yun, amigo. Saan nga iso, timang taktak iti trabaho tayo. Pinayapan lang dito yung farmhouse, senyorito. Ada ka di para amin kanya? Jubilarde. Aging da ka dita, kat awan tay may padamag mo kanya, may papan kini Crisanta. Senyorito. Lading itag. Awan mo timakam amukan ko na dito asyenda. Adun tinagdamdamaga. Ang napayak, senyorito. Jantre! Aba di ka mapaliti warte asyenda. Tapno agsapol. Senyorito. Ado nga min dagiti naskan nga ramay dito asyenda. Ta sino ti masurot? Sikaw mo siya! Senyorito. Aging gasan mo may datag kanyak ni Crisanta. Dagiti trabahador, ti agi karo. Anya? Nangeg mo timbagak, Jubilarde? Agi karo dagiti trabahador. Gapot abayo na bad ka nga gargaraw. Anya, kaya't ama kita, kung maamuan ni Senyorito Alex ti pagnanaudan ni Crisanta. Wala pong. Kasano itan ba no? Sana mapalim nga isabak na Crisanta ka ni Senyorito Alex. Naulpit matlaan ni Senyorito Alex, paro. Awan dumata ka ni Senyor Pedro. Amok day tapong. Iso nga uraan niya ti mapaspasangat. Sana mabalin na maamuan ni Senyorito Alex tayo ni Crisanta. Gaputa ang mga no pagdodorso ka na. Aging gasan nga tungpal ni Jubilarde ti kayat ko. Da kayo ti agi karo, babaen to'y labi ko! Senyorito! Isa ito muna itan! Pusto senyorito. Jubilarde! Makita mi dati bunga ti di mo pa nagtungpal ha? Senyorito, saan mo sa plitin day tawan pasol na kan ka? Apay kat asaanan? Senyorito, syakti sa plitin nyo. Gaputa syakti sana nagtumpal. Sige, siya akong tisaplitan, senyorito. Kastagayam ti kayat mo ha? Senyorito, imbagam iti kayat makagayam. Apay akas tatyang amidam. Iti ka ano man? Jak kayat ti makigayam iti kasken ka amamirmiraot. Gustoon, senyorito. Saan yung kumasaplitan ni Jubilarde? Sumardeng ka dito! Senyorito, pangasim, isartan mo dito. Jubilarde! Isardeng ko lang timang saplit kada gito'y patat amamirmiraot. Iti ka nitong hagtungpal ka iti kayat ko. Nalawag ka ni! Pasensyakan kapsat. Siya ti makagapo akas to'y tinapasamakan ka. Sinaplit na ka ni Senyorito Alex. Awan ang yaman na, Jubilarde. Kamok, ngay malamot laang dayjay kini Senyor Pedro. Naranggas da. Lukas di nga sitgan na ka. Darasay mo tiyo matayo.
Likli ka mon. Well, kastanto ti Aramida. Agananos kayo kumaditi asyenda. Ket pangasyo. Tasan kayo o pamampanaw. Wen jubilarday. Agyaman ako kasta kamsat. Ala, agawid ka pailaan. Amo ka na sakit pailaan tinasaplit kan kay tilatigo. Agawid ka. Ket in ka ginana. Jam 3 a jubilarday. Tadi nakat ka no masarakan ni White Lady. Ngem iti kanito ang maduktalak nga agul-ulbog lagayam. Saan laalati ko ti dosa na? No di ka ti bala ti paltog ko. Hey! Hey! Siya kong ti rumuar dito asyanda. Sa pulik dayjay at krisanta. Hey! Ha! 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 Marsyana, rumarak biit. Inak iti bangir a mansyon. Sumarong karak la ijay. Wan, ma'am. Agsubliak matla dagos. Wan, ma'am. Nabayag ajak na sarungkaran ti mansyon dahil di Juanito. Isungay ta tanalagip ko, masapol a sarungkarak. No kasapulan nga ipadalos ko. Aramida. Nagadon tinagtubo aruot iti aglawlaw. Agpapan iti hardin. Nagaatid tugan ti ruot. Oh. Nagdakkel daytoy a mansyon. Adayo adak-dakkel ngeb ti mansyon mi. Ngem awan ti agnana ditoy. Isuan na labit. Agbubuutan iti uneg. Gaputa saanen anadaldarsan. Oh. Medrina. Juanito. Pasensya kayon. Labingidag. Tasaan kayo ang matulungan iti pan nakatambang yu idi. Labingidag unay. Kasta ka de, senyora. Sige. Agayabak iti kadwak amapan agdalos iti mansyon dahil ti Senyor Juanito. Agyamanak, Manang Victoria. Ita ka din, senyora. Uray inton bigatan. Kayat ko amadalusan ti unag ti mansyon. Aging ga iti ruar. Iti amin ngaglawlaw na. Matumpal, senyora. Agyamanak. Kan kayat ko at hardin ijay, kat mamulaan itinagduduma akita ti masetas. Matungpal, senyora. Agyaman unay, mana. Sabong dagiti Neryo. Dadya man ni Apo init. Lumlum na kan. Manalangan na segundo, agtapunan. Ngaminton bikan. Sumingising manan. Babae na kapuraw! Ha? Babae na kapuraw! Agda ka man dito itanap. Angawan nakmanin ako na. Amang matintinagan ko. Ngam babae ang nakapuraw ko ng pailaan kanya. Talaga mo't anak kapuraw ka. Pasig apuraw ti kawas mo. Agpapada kayo kadagita sabong tileryo amaris puraw. Nagpipintas da, saan ka din? Well, akas iti kinapintas mo. Agyaman na. Ala, umay ka krisanta. Intag tugaw iti tuktok da jedak ba to. O sige, mabanta. Lukas ka. Gapuanan da dya senyorito Alex, day talamma, ititakyag mo. Well, sinaplit na itilati ko. Itaan niya ang kapo. Ada di mi nagkinawatan. Jakayat kagtungpal iti kayat ng aramidan.
Ay, namdangran na kamat. Uray danghan na. Basta sana may sagmak ti padak a tao. Nangruna dagiti awan basol na. Ano di kayat mo asawan? Basta ti makunak. Naturay una ni senyorito. Anya man nakayat na. Basta po lang matungpal. Manong Jubilarte. Duma. Kaya't kunti bumalas. No bumalis ka? Anya tinam na maam ama pasamakan ka. Ad-adda ama isagmak ka. Laglagi pamkuma. Ano agdara sodos ka? Ad-adda laang ama isagmak ka. Idaw-dawat tayo langan iti Diyos. Asapay la kumata malawlawagan dagiti panuno ti amo yo. Katagbalbaliw dan. Juan Crisanta. Kasta tiramiden tayo. Malaman, kasapulan nga agawid ako hantay nakagluto. Sumangpat to ngamin ni apong ko. Kat masapul anak kaluto akton. O sige. Umay kan. Bumabatan dito ituktok ti batuan nagtugawan ta. Itulot ka na di kalapaw yun. O sige, bumabatan. Yawat mo tayo nun ha. Tatanglan ka. Amangan no may galis ka. Saan? Kabailang. Di ka kadinagpahin. Alan. Yawat mo tayo nun. Tatulungan ka bumaba. Agyan na nag-iti pa nang itulod mo kanyak diti kalapaw mi. Awan na niya man na Crisanta. Sige. Mapana kong Crisanta. Mabiit laan. Agtsa ka pa'y. Saan? Crisanta. Apay? Ada ibagan? Mabalin ka diya kanayo nagti sumarong karkan ka? Ha? Ipalubos mo ka di. Makadano na ko dito asyenda. Aglayo na ko ni Kalapaw dahi ti Apong Luis apagawa idag. Agin na ako. Jubilarte! Ni Senyorito Alex. Anya tiar aramitin na dito eh. Sa di na tinagapwam, Jubilarte. Di talaan Senyorito. Amom ka di at ikagurak launay nga ugali ti may sa tao kat ti agulbot. Amo! Naggapo ka iti ayan ni Crisanta. Saan ka di? Agpudno ka. Tano saan? Kugtar ti agdiso iti rupan. Saan ka nga gason? Naggapo ka iti ayan ni Crisanta. Saan ka di? Agsasawak iti pudno Senyorito. Di talaan tinaggapak. Iti balay ti may sa pagayam ko. Kastagayam ha. Ti kugtar nga asim Senyorito. Sana kalumaban ka na kayo. Saan na kumamot adangran? Jackpot siya na saan kayo kita ka ni Crisanta. Iso nga'y bagamon kanyak ti ayan na. Jack amo Senyorito. Kastagayam ha. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Amok nga agayat ni Senyorito ka ni Crisanta. Gamsa na mabalin. Gapot ang mga saktan na lang. Ang mga nagsagaban tulang ni Crisanta kan kwa na. Urayan niya ti mapaspasamak. Diyak itulok nga agsabat ti dalanda. Nga uray pa'y anya ti aramidan ni Senyorito Alex. Sige, inakon ako. Masapol ang masaksapak ita nga agpaasyenda. Kaado ti aramiden eh. Income dalusan ti mansyon dahil di Senyor Juanito. Apong, anya nga tanong sumuro taklangan kada kayo. Tumulong akmat nga agdalos iti mansyon. Ha? Ay, saanan apok? Dito'y kalatan kalapaw. Ado mo ti mabalin nga aramidem no kayat mo. Agsibog ka kadagiti masetas mo. Kadagiti natang amulam kanda dumapay. Sige, apong. Laglagi pom kuma ti kanayon ko nga ibagakan ka, apok. Asaan ka mapmapan iji asyenda? Gaputa adda dagiti dorsok alalaki ijay.
Amangan noan nga ti aramidan dakan ka. Wan apong, maawata. Nasayaat. Ala, indak nga rodan. Agan-anad kayo itidalan nyo, apo. Senyor, tawon na Domingo tinapalatas. Namawantan ni Baldo. Payaman ni Baldo, kunakbad. Malagip ko gamin, senyor. Mas dawat kakilat anak putaw. Ah, aguray ka. Papangan mo. No, Nuan niya, noon papatay mo dinibus na pilyon. aniya. Yan, senyor. Papangan mo dinukas na. Iti aniya ka po, kasta ti aramidan na. Ano nga minsan na nagkinawatan, senyor? Mabusor ni Bus Napoleon kini Baldo. Patay talaga nagbanban ni Kaster Aramidin na. Adi tumulong iti trabaho. Aniya? Malagip ko api ng tanay din ni Baldo. Sigurado ka ka di iti bagbagam? Wag, senyor! Adda kagayam dito kalapaw, amigo. Adda ko maibagakan ka. Anya da ito, amigo? Sigurado ka ka di nga wanam mo iti panagpukaw ni Baldo? Amigo? Saan nga ta at igapuna nagpukaw kat impapatay mo? Anya? Amigo, napudno agserserbi kanya ni Baldo. Iso aja kaya kuma amapukaw. Amigo, saka di tinatapa mamakagapo no apa nagpukaw ni Baldo? Kuha, amigo. Amigo, saan na dahi tati mayak dito? Saan na ti pumatay? No di ka ti balito. Ito, no saan tangag kinawatan, nasaysayat lang na pumanaw kami. Ne, saan, amigo? Awan mo timbaga kakasta. Nung hasta nga mo, amigo, unasan ti matingata mo kanya. Ano dakas ti atap mo kanya, ang mga no saan tangag barigi, amigo. Ang pukaw lakid di ti balito. Sige, amigo. Lipatan nga rodan tinaibagakan ka. May papan ka ni Baldo. Ti importante ka ti balitok, amigo. Well, amigo, importante ti balito. Madlaw na bayagan dahito yung apunti kayo. Ngayon maging kita. Nabnabiyag bay. Bay tala, kanagamon na gitida dumasa nga na. At tagayam sinan puso na kaukit itipon na. At dapay nakaukit anagan. Basag man anay bag. Lito Olivia. Lito Olivia. Nagan gayam day dinatambangan edi dagitoy. Sige, no nabannog kayon, agi na natayo pa'y di. Ituloy tayon tumanan, inton madamdama ti agiruot. Takalpasan na, itintuon nagtimadsyon, ti dalusan tayo. Wala na, Victoria! Apong Victoria. Jubilar de, barok. Nakaumay ka mo dito'y mansyon. Wala pong. Nalagip kayo nga umay kitaan dito eh. Kahit nasaya at may tagdaldalos kayo gayam dito eh. Ni Senyora Lorna, tinang ibaon ka na kami nga agdalos dito'y barok. Nasaya at no kasta pong. Nagdakkel dito ang mansyon. Agam, awan mo tagnanad. Well, barok. Mansyon da ito'y ti pamilya, ti Liberio. Nasisingpet at at tao ti agnanaod iti da ito'y. Man nakaawat dalaunay. Ngam sayang, taawan damatan. Apong Victoria. Naulpit ngamin dagiti daduma a tao.
Tapinatay da ida. Iso nga iti day di agundaway. Naglading ti entero nga asyenda. Tunggal maysa. Naawanan iti namnama. Nang runa pa'y idi mangrugi manen ti kinaolpit. Dagiti pasurot ni Senyor Pedro. Apong, Naranggas da unay. Iso nga inot nga agpukaw dagiti trabahador ide. Ngamga po iti kare ni Senyor Pedro. Anayunan na ti sweldo dagiti trabahador. Madumanen di agtrabaho. Tay dila kay Luis ti mangpatpatibker ide kada kami. Ngagpatinggan tumatlaan ti kinaulpit dito asyenda. Tadong tento ti kakaisuna nga agtawid iti asyenda. Uwan apong. Nasa umat day ta kanyak day di Apong Luis. Mangnamnama na unay day dila kay Luis. Asibibiyag pa ti anak day di Olivia. Nga iso ti kakaiso na nga agtawid iti amin asaliko at Liberio. No si Bibiyag. Ayan na nga ron ita na Apong. Day tati jak masungbatan baro. Ngam sapay lako ba. Tadumteng to ti aldaw asumangpet ti anak day di Olivia. Tapno iso ti mangimaton iti asyenda. Kat saan ang amaulpitan pa'y dagiti trabahador. Apay nga inayaban na kiti day ti adiso, baro. Pasensya kayo na Apong. Kas lang amin aginteresak iti pakasaritaan day di Olivia. Ken Lito. Ha? Isong nga inayaban kayo dito'y Apong. Anya ti aramiden ta dito'y, baro. Makita yun day taduduogan a kayo, Apong Victoria. Wine. Apay ka day. Ada nakaukit iti puon na Apong. Kaslada pakasaritaan day ta kayo. Ha? Olivia ken Lito tinagan ang nakaukit. Madlaw ang nabayagan ang naiukit. Ang mabasa pailaan. Day ta ka di akayo? Abong baro. Day ta akayo ti saksi. Ti ayan-ayat. Kan kinaragsak day di Olivia kan Lito. Di Lito idi ti katalak ni Senyor Juan ito dito'y asyenda. Katultulungan mo day di lakay Luis. Nasingpat abaro day di Lito. Nataarpay. Nagkinaawatan nga rod da Olivia kan Lito. Kat iti day ta akayo ti ayo yanda. Kastagayam Apong. Nagaramid idi day di Lito dita iti kunkunada tree house. Tree house? Uwan baro. Kanayon da nga umuli iti tree house. Kat ditada nga agsarsanta. Mayat gayam ti pakasaritaan da Apong. Uwan baro. At dapay idi gundaway. Amay saak apasat iti kinaragsak da. Denggam ta istoryaan baro. Ha? Ganito gayam day tagtartaray nga umay ditoy. Nana Victoria! Nana Victoria! Ha? Ilimmayak ni Olivia! Kamkamatan nak! Umuli ak iti treehouse. Yung di ko maibagbaga nga ijay tinaglimangak ha. Kaya mo nagbiyak ko nana. Ha? Sige nana. Na. Dayjayan nilito. Nagbarta katikmaray. Katayjay. Umulin iti treehouse nga inaramid na. Ay, ulayan dagiti nga agayan-ayan. Kas dalaog. Ay, makabanyog dyan, taray. Nana, nakita yung ka dito naglamangan ni Lito? Mabaling ka din na ito, Doyo? Ay, well, nakita. Imuli dita treehouse. Kasta gayam, ha? Agyaman ak, Nana. Ay, agsagana ka dito. Anyan, dagiti dua. Nakaragragsak da. Dajayon, umulong ni Olivia iti treehouse.
Nakapapal ganti kinaragsak da nga gayan ayat apong Victoria. Uy, pano. Naragsak da talaga. Oray na kurapay idi day dilito. Inaklon lata day di Senyor Juanito kan Senyora Medrina. Nasingpot nga ron talaga da di Senyor Juanito. Kan Senyora Medrina. Uy, barok. Impatagda dagiti trabahador da. Iso nga aging gaita. Ay aywanan mo't anaimbag dagiti trabahador. Ti asyen. Ne, nagbiitan ti panagdalosyo, manang Victoria. Uwan, senyora. Kat bilibak ta nadalos met. Iti man unag kan ditirwa ti mansyon. Uwan, senyora. Kat ita tanalpasan ti panagdalosyo. Kayat ko amulaan yo iti masetas ti hardin. Kan kayat ko nga adda ko matikanayon nga umay agdalos iti daytoy a mansyon. Sige, senyora. Mangduto ka kiti kanayon nga umay agdalos dito'y matsyon. Agyamanak. Ay, nakalidlid ay daytoy a mansyon. Tunggaladak dito'y malaglagip ko na abirat Medrina. Anyan, tinagbamba ganda. Ala, saanin nga iso tilagi pa niyo pa, senyora? Saan kayo nga aglidayon, akasta? Kanayon latta ang maipalagip kanya, manang Victoria. Nabayagan day di atsyempo. Nga maging gaita, saan pa'y laeng amapunas iti panunot ko, tinapasamak kadakwada. Jak makita ni Jubilar di dito asyenda. Sa dino ita banda ti en. Aging gaita, awan pa'y tinagbanagan ti ipaparamid ko kankwana. Buisit a Jubilar de. Talagang samat at di na kaya ti agtumpal. Sa pulat man ti loko. Oops. Mapanak iti kalapaw day dila kay Luis. Hey! Hey! Ya! Ya! Agawid ako na. Sa paag tumanan ti umay dito'y asyenda inton bikar. Ta ituloy mi ti agdalos kun agmulay ti hardin ti mansyon. Ha, nakakabanyaw. Senyorito Alex. Naimbag na oras mo, Senyorito Alex. Siga ba ka? Andaman damagakan ka. Adya daw ta, Senyorito. Sa di na ti pagnanadan ni Crisanta. Ha? Crisanta. Wan. Ti babaya nakaturaw. Iti day di lamay nila kay Luis. Sigurado nga mong ti pagnanadan na. Saan ka din? Kuha. Inaasot na ti palit na. Sika bakit? Ti bala to'y paltog ko ti kalaban mo. Nuagulbot ka. Sa dino ti ayan ni Crisanta. Sumubat ka! Kuha, senyorito. Tsaka mo. Kanya! Agsaw ka kaditipod, no? Wala lay tamoging mon ti paltoga. Kuha, senyorito. Tsaka mo ti pagnanaudan ni Crisanta. Tadyak mat dinamdamag day takun kwa na idiin may nakilamay. Agbilangak si kaabakat. Maysa. Dua. Talo. Ha, ano ti kaya pasawan dito eh? Nasaya tabda ka, Jubilarte. Gaputa sikat isap sa pulet. Senyorito. Pagtugat ko man daw ka, bakit? Nudi ka dinteng. Apo Victoria. Mapankan. Anya ti maipaykukin ka, senyorito. Tasap sa pulan na. Anya ti banat ti paparamid ko kan ka? Lading itag, senyorito.
Ngam talaga ajak masapulan tayo ni Crisanta. Awan ti makaibaga ka dagiti nagdamdamagak. Anya? Isosanda ko man napilitin namang sapol kan kuha na, senyorita. Gaputa talaga asaan adito'y vinabista ti pagnanadan na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Uminuna kiti halak. Aglamersak iti halak. Diyan triday dya jubilante. Saan ang mapangnamnamaan? Sino nga tamat dito nga tok-tok-tok? Disturbo. Ilukat mo! Katsumra ka! Baldo? Senyorita, mabisina una yan. Mga anak ko ma. Anya tinapasamakan ka, Baldo? Nagsubin tipig sa senyorita. Gaputan nakapanganakon. Ita, isalaysay mo kanya tinapasamakan ka, Baldo. Apay nga kakapsot ka din tayo? Kan adda ka muul mo? Binugbogdak dagiti pasurot ni Boss Napoleon. Anya? Kapasan na. Impupukdak iti naramid da kasla kulungan ti aso. Anya? Iti anyaga po ngay naramid da kan katikasta? Biniling ida ni Boss Napoleon, senyorito. Iti anyaga po? Diyan mo. Kagurguran ak dayja tao. Iso aja kayaton ti agsubiji pagminasan. Lawagan man ti agsarita? Apay, iti anyaga po akagura na kanya Uncle Napoleon. Diyan mo, senyorito. Nadagsan ti dara na kanya. Iso pangasim, senyorito. Di na kuman pagsubian iya pagminasan. Dito ang natan na siyenda. Wano saan ni Jay Rancho. Sige, loday dati ko na. Patgan ka, Baldo. Ngayon ba nagsapam, senyorito? Umangkan, kasumango ka itilamisan. Nasakit ti ulok. Gapo iti panaginom ko idirabi. At dahil tatikapan, senyorito, apag isa, lalpasan at tinimpla ni Chayon. Ungayam, senyorito. Kaya't ko timapan, kan sumarong ka, di kataltalunan. Saan, Baldo? Kuyugan na. Tadda sa pulen ta babae. Ha? Babae? Babae, senyorito? Wan, Baldo. Sa pulen tatay babae anak kapuraw. Babae ang nakapuraw? White lady? Gusto ka, Baldo? Babae ang nakapuraw. Katapama naman sa pulan ta. Saan kon apaluspusan tayo? Iyan ka di kabakiran ti pang sa pulan takan kwa na senyorito? Bueno, ang mga mat no iti rabi ang makita taday di a white lady. Senyorito, iti puon ka di ti akasya? Di nagsurunan, Baldo. Dispensaran na, senyorito. Ngam, pangsap-sapulan tangarod iti bagbaga mga white lady. Uray sa dino apaset ti lubong. Aba nagsardang ka, Baldo? Napangayaw ko ni Jobelarde, senyorito. Dakang ti atraso na kanya na itataw. Mapaling ka di at isagak ti kabalyok. Tapay? Inak singiran iti atraso na kanya.
Jubilante, ni Baldo, umasidag dito. Aganad ka ba? Sige, umadayo ako. Ni Baldo. Apay nga dito eh. Jubilante! Apay ang nakatakdar kalatan. Apay ang di kagtrabaho. Amo ka siya tigagarayo. Isungur-urayan kayo. Urayan na kami gayam. Nawaya kung amang kugtarkan ka no kayat ko. Anya ti basol ko kan ka. Hoy, Jubilante. Umanaw kan dito yasan no di mo kaya ti madaksan. Anya? Nangag mo timbalag? Umanaw kan dito yasan no di mo kaya ti madaksan. Nakita ti panang kugtar mo kini Jubilarde, Baldo. Ngam, di na kamat binales. Ha, senyorito. Awan kabalan na kanya kay Jai. Apa di nakabalsan? Gaputan muna ang madaksan lang nubalsan na. Senyorito. Bayan na kuma mga ramid iti kayat ko kenkwana. Sige, aramidom ti kayat mo kan kuana. Makamo ka. Ala, sakayan tanda kiti kabalyota. Tasapulen ta ti babay apag duyusa. Barong, nakita ti panangkugtar kun ka ni Baldo. Ngam di mo binalas. Sa bagay, amok mo ti kababalin mo, Barong. Kan saan mo abasta balsan? Gaputa pampanunutam nga amangan no adda mairaman at trabahador. Anya ti basol ko kadakwada apaw. Awan ti atraso kadakwada. Tapno aramiden dati kay kayat da kanyak. Barong, Apay apakaragsakan dati mangdangran iti pada data. Awan asida. Barong. No kay kasta. Sana mabalin a pumanawak diti asyenda. Aging kaasaan ani Senyor Pedro timang papanaw kanyak. Wan, Barong. Kat aramidan mi mo ti amin akabaulan mi nga trabaho. Tapno saan ka amadaksan. Masapol amataming anaimbag dagiti mula ditoy. Iti kasta, nawadwadlat ta ti maapit. Kat gapo iti dayta, magustuhan na kalata ni Senyor Pedro. Agyaman ang apong Victoria. Di mimot kaya't apumanaw ka dito asyenda. Wan, Barok, saan mi akayat apumanaw ka? Senyorito, apay ka doon nagsardeng ta iti batog day ta kalapaw. Kalapaw dayta day dilla kay Luis. Ket dito'y anakitak idi ni Crisanta. Ti white lady, senyorito. Wen Baldo, Amangan met no kabagyan day di kay Luis. diyan ka mo. Ngem awan ti makasungbat iti dayta kadag iti nagdamdamagak. Unggan, senyorito. Asido itan diagnanad iti day ta kalapaw. Ni Jubilarde. Ni Jubilarde. Wen. Ala, umay ka. Mapantay ti abagatan. Bareng makita ta dita ni Crisanta. Mabit lang, senyorito. Mabit lang. Apay? Walay nakbit pa umasigagak di ta kalapaw. Anya ti aramidem dita? Basta buyaan ti aramidag, senyorito. Napuuran ng tentero at kalapaw, senyorito. Apay pinuram. Kapnag na kang dayjay at Jubilarde. Ala, mapantan. Hey, Here! hey.
Manong jubilant day! Manong! Apay! Na Senyorito Alex kan Baldaw! Apay! Pinuuran na ti kalabaw mo! Anya? Uwan manong! Nakita kita! Pinasgidan ni Baldo ti kalabaw mo kat pimanaw dan! Anya? Dagiti awanan ba in? Kita manong jubilar day! Di maputi kalabaw day ti Apong Luis! Dagiti awanan asi. Apay ka diya kastoy tinaramid na manong jubilar day! Agdan samot di na magustuhan kan ka? Iso pinuuran dati pagnanay da! Di kagdanag manong jubilar day! Bangunan tayo man ang tikalapaw mo! Handa ka! Puno na to! Ang titinulong tayo nga grabe ng tikalapaw mo, jubilar day! Tulungan na ka manong jubilar day! Agyamanak ka na kayo. Hanggang panagkunat! San salahin nga iti di sumayan ti kalapaw day di Apong Luis, ti pagaramidan tayo iti kalapaw mo. Iti langan asidag ka. May bagi dyan ta, medyo tayo. Agyamanak kan kakabsat. Agyamanak mo't kada kayo amin. Kasano da itan, Barok? Awanan ti pagturugam. Mapanta ka di EJ farmhouse? Sana pong. Ano kayat mo? Sumurot ka langan kanyak iti panagawid ko. Sana na pong. Sana balen. Sa bagay, adulat tati kalapaw dagiti trabahador dito'y apang turugam. Wala pong. Sige nga ron, Barok. Agawid akon. Wala pong. Kat aganat kayo iti dalan nyo. Lina kan dyan ini. Ngayon saan pa iniingmay ni Manong Jovilarde dito'y tanap? Sa bagay, amok ama kumikong ita. Agawid aklangan. Leryo iti tanap, panawan kayon. Agsubli aktuman ni inton bigat. Nagpipintas kayo. Kan nagbabanglo kayo. Akas iti kinapintas kan kinabanglom. Babayan na katuraw. Ha? Manong Jovilarde! Diyak naglatiya si dag mo. Naimbag na oras mo. Kastamat kan ka, Crescenta. Ha? Naliday ti Rupam. Ano tinapasamag kan ka? Awan. Awan, Crescenta. Na makikita ka, Analiday. Maligliday anak mat. Crescenta. Sika lang tiliw-liwak. Nukas tayo nalidayak. Ang numalagip ka. May kanak itikirad. Manong Jovilarde. Malagip ko nagitimbag-bagam kanyak. Anasay-say at tinabakong baba. Ngam ti darasudos. At iparikot. No dapay sa bala solusyon na. Isu ti aramidan. Asaan kat nagdarasudos? Tamangan mo isu ti pakaisagmakan. Wen, pag nadaigtama ng Jovilarde, agiaman ang tabi mo malipatan dagitaan na ibaga. Kat kanayon kumati ikakamang tayo iti Diyos. Ta iso ti kanayon at tumulong kada tayo. Itangat tayo kan kuana. Lagi ti amin, aparikot tayo. Crescenta. Si dadaan at tumulong tinamarswa kada tayo. Manong Jovilarde. Ay na, agyaman na kanak ko. Tanagawid ka manan. Kinapudno na, kailiw ka na nako. Oh, anyati kayat mo nga ilutok asidaan ta. Iba ka manak ko, tagluto ah. Urayan niya nanang. Basta da kayo timang luto. Ta sino kumapay nga iti agluto, no di siyak. Ay nanaimbag kumaa, no adan babae nga ikalaysam. Ta isunto timang iluto iti kayat mo asidaan. Uy, nanang. Madanom to dayta. Alangarod, agi na nakapay, tay nakagluto anak ko.
Oh, nanang. Apa di kay pala naturog? Rimor kayo pailaan. Adda ka pala dito'y ruwar nga aging inudo, anak ko. Apa di ka pala maturog tapno makainana ka. Sana pa makaturog, nanang. Anak, madmadlaw ko kan ka, sipod si mangpat ka, analiday ka. Akaslada parikot mo. Anya ka diday ta, anak ko. Kwa, nanang. Siyak ti inam, anak ko. Iso nga ibagam kumakanyak no anya manday ta parikot mo. Parikot mo ka di, iji asyenda? Iti trabahom? Wano kadagiti amom? Kwa, awan da ito, nanang. Sanda ka pa kadanagan. Kabisado ka, nanak ko. Nakataltal na kalukas tangad na parikot mo. Nanang. Iso ang mabalin ka di nga ibagam kanya ka, anak. Nabanugak lang, nanang. Maditirik, Day talaan. Sigurado ka ka di, anak ko. Wen, nanang. Ala, kayo kat maturugan. Uray si ka, maturog ka mutan tapno makainana ka. Nang runakat ko nam ama ditirik nam. Anabambanog ka. Kan sigurado ang masapa ka manan nga agriingin bigat. Sige, nanang. Ala, umuna ka yan. Sige, anak ko. Panawan ka pa nga ro dito'y paraangan nga aging inudo, ha? Wen, nanang. Oh. Agliblipak ni Jufil Arte. Ngamam mo. At naparikot na. Diyos ko. Di mo ba ibayan, di anak ko? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anak, agkape kapay. Napudutan ti kape. At to, Agyaman ak, nanang. ita ka di aparbangon ti ipapaanaw mo? O, nanang. Naskan kami na makadano na kadagos iji asyenda. Anak, anya nga tano saan kan nga agsubli iji asyenda? Kwa, sana mabalin, nanang. Kasano ngamin, kat ang mga numaparparigat kamot ijay. Jak mabalin na panawan ti asyenda, nanang. Ala, maawatan ka, anak ko. Basta agan anad ka kumaaka na yun. O, nanang. Da kayo asabang tiliryo. Simingi-singin ti init. Nyamjak maoray ni Manong Jovelarde. Nakaligliday nga minidi kalman. Amoyo ka diti makagapo. Gapo iti kinaulpit dagiti padami at tao. Crisanta, may baga oras mo. Ha? Manong Jovelarde, kunak na saan ka na umay dito tanam. Nakairuama kung ti umay ditoy. Tungkal kastoy nga agsapa. Namuha ka ni Apong Victoria ti inaramit ti pasurot ni Senyor Pedro kan ka. Kati parang poor da iti kalapaw da iti Apong Luis apag nanaadam ita. Nasa una kayam kan ka. Agad anad ka akanayon. Manong Jufil Arte. Wen. Agan anada, Crisanta. Liklikam ti dakas. Liklikam ti pakaikursungan. Di mo itulok nga agbaling ka akas kadag iti dakas at tao. Agari lakta kumakan ka ti kinaimbag. Ti ayat. Agtalinaad kumakan ka ti kinapakong baba. Tababaan da kita. Ni Apo Diyos ti mangsupapakan ka. Crisanta. Tunggal umayak agararag di tanap. No kasting agsapa. Ikarkararagan kalagta. Asapay la kuma. Tailisin na ka iti pagkan. Agyaman ak, Crisanta. Kaslanak bit, amigo. Ita, aglot-luto tayo ni Tibalito. Oye, amigo.
Agam, aguray ka. Mabayag ka di pa, iti pan nakaluto ti balito. Saan ka nga gana, amigo? Tama-tama pa lang ti proseso na. Ngayon, mabitay ka. Nasayaan mo kasta. Ay na, maragsakan ako na, amigo. Lorna, ang mga ano kaya't mo ti sumurot kada kami kini amigo Napoleon na mapanijay syudad. Apay, anya ti aramiden nyo ichay. In kami agila ko iti balito. Ha? Well, Lorna, iso ano kaya't mo? Sumurot kan kada kami kini Napoleon. Saanan, Pedro? Dito yaklatan mansyon. Amumat kanya akon. Awan usem ko nga agpasya-pasyar. Iso nga agbati akon. Sige, adagan ka na ita, Lorna. Ay, tatipod no na pasamak, Senyor Pedro. Isuadjakon kaya tiag sugli jay pagminasan. Ala, umanugot ak iti dayta, Baldo. Napatpatid kanya ti balito, ngam iti sika. Senyor, Sa nabali na di kag subli jay pagminasan. Basta trabaho ka dito asyenda. gano, senyor. Ken, mabaling ka di, asa kung ti pagbalinin nyo akatalag ti asyenda. Ano yan? Wen, senyor, siya klangan. Tasaan mag-akabalan ni Jobelarde. Na italamag na magna ti aramiden na dito y asyenda. Iso-aso kataklangan, senyor. Siya kung ti pagbalinan nyo akatalag. Baldo, bayam ani Jubilarde ti katalek dito asyenda. Gapot at adang agtalek akan kuana. Adayo atalkek ni Jubilarde ngem iti sika. Senyorito, apay at di kasi murot kada Senyor Pedro ang nagpasudan. Santay nga ita ti susurot ko kada-kada. Sa bali ti adday ti panunot ko ita. Awan sa bali, no di ti babae ang nakapuraw. Ti White Lady? Apay ajak masapulan. Apay asan nagpakita kanya. Senyorito, amangan mat no inkantada day jaya babae. Tila sa sawamat, Baldo. Kasanumat ngamin, babae ang nakapuraw. White Lady. Amangan no inkantada. Sumardan ka! Di naksurunan. Agsagana kakit di, tarumwar tamanan. Sapulen ta ni White Lady. Barok, nakitak da baldo kan senyorito Alex. Nakakabalyo naman ang katagpalaod da. Nakitak mo't ida ako. Ket amoklatan ti magagapo. Sapsapulan da ni Crisanta. Wen, nalabit asap-sapulan da ni Crisanta. Agam narigat da masapulan. Gaputawan ti makaamokin ko na. Hapon no dayta. Gaputadyak mo't imbagbaga kadagiti tattao dito. Ani Crisanta ket apo. Nasayat unay apong. Ket sapay kuma. Ta saan tungag sabat ti dalan da Alex kan Crisanta. Sapay kuma. Naglamoyot at ilmunan da ito yung arak. Naimas. Masurunak, senyorito. Sino ti bakasurunan? Daljay at Jobelard. Agasem, iso kano titalkan ni senyor dito y asyenda. Kaya't asawan na ita. Asanak atalkan ni senyor. Anya? Agasem, imparupan ni senyor kanyak asanak atalkan. Kat dahil di adyo Belardi nga ginlalaing titalkan na. Bayamon, Baldo. Saan mo na kontrahan ni Lolo? Noon niya ti kayat na para dito yung asyenda. Saan mo na kontrahan? Tama nga no badaksan ka lang. Nalawag? Ngayon, senyor. Baldo, bayam laing ni Jubilarde.
Saan ang apunas tigurak iti dayjay at tao? Inagawan nak iti takam. Imbes asa ka nabaybayagan nga papaay kada kayo, kirambang akatalat dito yasanda ang yamsanmat. Tanapan iti kabarbaro pailang. Napan iti dayjay at jubilarde. Aga-agaw. Baybayamon ko na kamat. Ala, ituloy takid dito uminom. Senyorito. At kurang itarabi. Anya manan ta? Babae. Sika talaga, Baldo. No kayat mo, inak mangala iti babae. Dito yak palang parangan ti kararamid na kalapaw ko. Ay, agpahangin agpay man dito eh. Apong Luis, ladingitak ti panang porda iti kalapaw mo. Kadita, nang bangon dagiti kakadwa dito asyenda, iti sabali pa yak kalapaw apang nadak. Agam ti kayag danag. Agpulon tumat lang dagiti mangiruruman. Anya dayjay. Babaeng sakit di dayjay nakikis. Kita ko anya dayjay. Amangan mo't mo niya tinapasamak iti dayjay babae. Di taban dati nakangagak. At turungak kita. Nasaya, tanawanan iti puot na ito yung balasa. Gapo iti parang paruso ko kenuana. Chamba. Nakita kayo din balasang. Napintas ka. Iso nga oray medyo adayo ti ayan mo. Imayak na tatapno kamagan ka. Sayang. Saan ka idi analagip? Di si ka kuman tinalami nga impan ni Jibantay. Kau bubingam, kalaslas bangam. Magagaran ako na talaga. Tinasayat, itiso ka bailang, nalaspang abalasang. Masapong wasak, timakaunakan ka. Itiso ka. Magagaranak. Una yan. Ubang ka. Ang tanang kong taka niya. Sino ba? Agmay may saka ka dito kalapaw mo. Uwan, Manong. Ayan dagiti kabalay mo. Awan ni nanang ko. Tanapan niya dyan sentro. Nabigat pa lang nga agawid. Tatimulong ngamin iti trabaho iti gayam na nga da karinderyana. Kasta? Sige. Saan ako na pumanaw dito eh. Bantayan ka pa lang. Ang mga nusubyan na kadadya tao. Agyaman ak Manong. Mabutangak may maysa. Agyaman ak tada ka nang isalakan kanya. Ayan ti babae ako nam. Nagbayag kamatan. Itay pa'y nga uro-urayak ti sangput mo a babae. Dito, senyorita. Ngam awan. Anay ko. Ano tinapasamakan ka? Sayang. At ako man babae nga isang pet ko. Nga madamot lalaki anang kugtar kanyag. Nagpigsa ti panang kugtar na kanyag, senyorito. Ganda ni Jack makakuti. Aniya? Naimbaglayan na tanakatarayak. Inkarigata ti madayon. Asino day ta lalaki aman nakibiyang? Jack na ilasinan, senyorito. Wag no, sa nagtibulan. Ngam nakabungot dayjay alalaki. Iso a Jack na ilasin. Aniya? Nakaabungot? Senyorito. Sayang, nagpintas pa'y kumatay di balasang. Sayang at talaga. Ngam,
na madoktalak ti kinasya sino dayjay alalaki aman nakibiyang. Paltog ako. Duduugan ang daytoy akayo. O nga maging gaita. Si bibiyag pailahan. Lupay kasta. At ang dagiti daduma sa nga na anagango. Daytoy akayo ti pinagbaling iti ti agnagan iti Lito at Trihas. Ket isumot ti ayaw yung da iti agnagan iti Olivia. Naragsak da iti. Ket kaslamakit kitak ti kinaragsak da. Ngam. Sayang. Pag-apoy ti kinaulpit ti tao. Agpaada na si Mina dito yabiyag. Jubilade! Ah, senyorita. Da kayo matgayang. Naimbag nga orasyon. Anya ti tangtangadam iti dayta dudugan na kayo? Awan, senyorito. Nagaddayon to'y nagturungan. Baybayam sama ti trabaho mi ti asyenda. Saan mat, senyorita? Inaldaw nga agtrab-trabaho ha. Ken inaldaw asarong karak dagiti amin a klase ti mula dito asyenda. Matartari pa to da amin. Saan mi abaybayan ti asyenda? Nasayat. Umay ka. Sumurot ka kanya. Sa dino, senyorita. Makipagsapol ka mat kini Crisanta. Amok nga mong tiyan. Ngam iliblibak mula kanya. Isungay ta. Sumurot ka kanya. Ta isurom ti ayan na. Saan da kumapilitan, senyorita? Tatalaga adyak amo. Pues, iti ka nito asaan mo ama ito do ti ayan ni Crisanta. Inasot na ti paltog na. Dahil ito'y paltog ko ti manggudas iti biyag mo. No saan mo nga isuro ti ayan ni Crisanta? Aniya? Da kaya ti maululbudan, Jubilande. Isungag tong palkalangan, no di mo kayat ti matay. Anya ti aramidan ni Jubilarde iti day tagundaway, gagayem. Di uliwana denggen, ti tuloy ti nobela tayo ana pauluan. Lirio! Iti tanap! Lirio! Iti tanap! Inapalabas, iti panagawid ni Jubilarde iti balay, ti inana. Nadlaw ti inana ti kinaliday daytoy. Dinamag na niya ti parikot kan paglidlidayan ti baro. Awan sa bali nga insungbat na, no di maditirik nana kan ti panakabannog na. Sana patsen ti inana daytoy, ngem ingkararag na langan asaan kumaabaybayan ti Diyos ti anak na. Iti may sa Arabi, ijay asyenda, adda nang ngeg ni Jubilarde ang nagikis a babae. Nakita na ni Baldo ang nakasakroy iti may sa babae. Idin disto ni Baldo ti babae, ginandat nan aramasen. Kinugtaran daytoy ni Jubilarde aging ga atim maray. Kastaunay abuteng kan sangit ti babae. Iti may sangal daw, immasidag ni Alex ken ni Jubilarde. Imbaga na sumurot daytoy kan kuana, tapno isuro na ti ayan ni Crisanta. Itagagayem, adtoy yung tituloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio! Iti tanap! Amok na amom ti ayan ni Crisanta. Ngam iliblibak mo lang kanyak. Isungay ta. Sumurot ka kanyak. Ta isurom ti ayan na. Saan da kumapilitan? Tatalaga adyak among senyorita. Pues, iti ka nito asaan mo ang maisuro ti ayan ni Crisanta. Inasok na ti paltog na. Daytoy paltog ko ti manggudas iti biyag mo. No saan mo nga isuro ti ayan ni Crisanta? Anya? Diyak kaya ti maululbudan, Jubilarde. Isungag tong palkalangan, no di mo kaya ti matay. Senyorita. Ala, sumurot ka kanyak. Talo saan? Paltog akong day tamugin mo. Diyos ko, nakita ka pinaturungan ni Senyorito Alex iti paltog ni Jubilarde. Kalpasan na, simurot ni Jubilarde kan kuana. Ay na, saan mo ko maabaybayan ni Jubilarde? Diyos ko, ispalam iti anyaman na pagkan. Ispalam ko ma, Diyos ko.
Wanya, talaga ka tiyak mo isuro? Nagadbayan ti pinagnata. Talaga jak amo senyorito. Kas lang nagmumut ka dagiti nagdamdamagan ta. Sanda ngam amo ti sapsapulan. Imposible! Senyorito. Jubilate, saan ta ngagsardan? Adon ti bandog ko ng sapsapol ka ni Crisanta. Iso ang masapol ang makita. Masapol ang matagikwak. Anya. Sige, ituloy ta ti agsapol. Saan ta ngagsardan? Mas pabaya! Antay balak! Anya di bagam. Tayo may kapailang dito'y farmhouse, si ka, trabahador. Namuha kasapsapulan ni senyorito ti babaya nakapuraw. Kahit? Ibagak temok, boss. Ngam, masapulan ni senyorito ti kasarita. Ayan na ka di. Saan pa yasimang pan? Sige nga ron. Ang subyat to intong rabi, boss. Ani senyorito Alex ti kasarita. Nakadanon ta pa yung buti karayan. Ngam di talat ta masarakan ni Crisanta. Agsublitan ni asyenda senyorito. Sumikmitan. Abangan na makasalaw tayo ti daka sa tatao. Kat may sagmak ta. Laglagi pam dayo to, Jubilarde. Iti ka nito ang maamuak na limlamang mo ni Crisanta. Patayin ka. Anya. Sige, agsublitan ni Jasyenda. Senyorito, naimbag ta si bangkot kan. Senyorito, ur-urayan na ka, dahil ya trabahador. Di naman nga di bagakan niya, di kaya't na ngay bagakan ka. Day tatipod na senyorito. Anya dahi tangay bagam? Namuak na men, sapsapulin niyo ti babaya nakapuraw. Adamok, may papankan ko na. Senyorito, Anya tiyang may papankan ko na. Sige, ibaga madagos. Ngam, iti may sa kondisyon, senyorito. Jamtre! Sige! Ikan kay ti kwarta. Amok aday tati kondisyon mo. Oh, ato ti kwarta. Kukwam amin daytan, agbibisin. Agyaman ak, senyorito. Ita. Anya ti bagam may papan kini Crisanta? Amum ka di ti ayan na? Diyak mo, senyorito. Ngam, day to iti kinapod no. Ibaga mo no niya rita, jamtre ka di. Ti babaya sapsapulin niyo. Kat, apo, may bagat Victoria. Anya? Apo dayjay abakat Victoria? Day ta tinadoktorak, senyorito. Apo gayam day abakat Victoria ti babaya sapsapulan. Tumulog nga paraspas iti root dito'y tambak. Kalpasan na, lindak to sa rongkaran ti mansyon. Ang mga noaduman ng ti root ang nagtubo iti harde. Ay! Bakit Victoria? Liban daw. Sumunod ka kanya. Darasan. Sa dito! Basta sumunod ka kanya. Ang gawa amin Jamtre ka abakat. Ulbud ka gayam. Senyorito, Natangkan mo ti ulbud mo niya. anya ka diti ibagbagayo, senyorito. Nagdamagan ka idin may papan kini Crisanta. Ngam nagulbud ka. Tati kinapud mo na. Kat apong ni Crisanta. Ala, itamot lang. Mapantayo iti pagnanaadan nyo. Kwa! Jak am abot ibagbagam akrisanta, senyorito. Panagkunam nga ta, kat agliblibak jay padam a trabahador, kan agbibisin iti kwarta nga agipulong kanya? Nang rona tadakkel agatad, tintad ko kankwana? Impod mo kanyak dahil a trabahador. Anik Crisanta, kat apom.
Saan ako now, senyorita? Di ka nagulpot, pay. Ala, bakit Victoria? Itamat lang. Mapantayo iti pagnanaidan niya. Tagayat ko ang makita ni Crisanta. Saan? Jak amo ti ayam dayta Crisanta nga ibagbagam, senyorita! Darasam di magnas, sika apakat. Ay, Sabang, nagadayo mo ito pinagnatayo, senyorito. nabanod ako. Aginayad tayo kumaamag na. Laglagi pam, sika apakat. Ito man ako. Iti ganito nga gulbud ka. Paltugan ka. Ha? Tawan mo't langan ti Sir Bim dito'y lubong. Anya? Amigo, dakalagata tinaglakuan tayo ti balito. Talaga, amigo. Iso ti mangunor, nasay-saya at nagkinkinawat ang taka na yun. Itikas tao naman nayas, ti panagkakatuwa tayo. Wen, amigo, amok na ita. Santa kumaga ka papa, amigo. Tatlong nasaya at natatitaray, ti pagkwartaan. Gusto ka, amigo. O sige, agdiretso tayo ni J Mansion, amigo. Dakan ka tayo ito, amigo. Agorio, diretso mi J Mansion. Adtoy, agpalamiis kayo kay. Naimas dayta inaramid ko a Diyos. Ta presko a prutas. Agyaman kami, amiga. No anya ti kasapulan nyo. Ayaban daklaan. Siya kon ti mga sikaso kada kayo. Tadar aramiden ni Marciana. Sige, kat among ka di, Lorna. Dakalagata tinaglakuan mi iti balitok. Udno na ito, amiga. Yaklaim po garo pa nabak ng gayam iti balitok, ti bantayo. Ano ti karagana balitok? Anya. Wala, amigo. Amigo. Agpalamis na pa. Wala. Kalpasan na. Bilangin tanto manen ti kwarta naglakuan ta. Kat agbigay ta. No kasta, daytoy ti kalapaw yo. Bakit Victoria? Wan, daytoy ti kalapaw ko. Senyorito! Ano, ti makita ka babae ang nakapuraw dito? Baldo, Ha? sarkam ti kalapaw. Sapay ko ba? Sa awan di ta kalapaw ni Crisan. O sige, senyorito. Sarkat, naitang ka na pa. My lady. Dito'y gayam ti pagnanay dan ni Crisanta. Nagadalawat gayam. Lupay kasta. Sana tarikot. Kamahudyanan na makita kon ti babae ang nakapuraw. Sapay ko ba taawan iti unag ni Crisanta. Huwag mo, Baldo! Agda ka di dita? Senyorito! Awan tao titiunan ti kalapaw. Aniya? Awan ti tao iti kalapaw, senyorito. Sige, sa pula mi ti aglawlaw. Agawa! Ano ganito, senyorito? Awan, talaga, senyorito. Nandiyan, nakita ti babayang sapsapulan ta. Ang mga na nagulubod lang na ti apakan. Pinamnog na nga, senyorito. Ang mga mok no sama dito ti pagnanadan dayjay ang Crisanta. Ay, anay ko, takiyag ko, senyorito. Kalaping kuyos mo. Putdek daw ito takyan mo. Babaan ti paltog ko. No di ka agsaw iti pugna. Anay ko. Baldo, Senyorito! paltugam ti takyag da ito'y abakat. Uray anya ti mapaspasamak. Jak ipudno at ito'y ti pagnanawda. Anya! Bakit Victoria? San kakadipay nagpudno? Imbabakmat nga binan ka na kayo.
Adyak kapkapin na ano ti babae asap sa pulan niya. Jakap amo na jay at tao. Ubod ka magayam, babak-bakatang. Apa ti mo tiniro titakyag na? Sige, senyorita. Pagtuga kong titakyag na. Kanan buong tibalto sinangag ko ah. Adayo tinakangagag. Yan. Kasla iti ayat ti kalabaw mi kani apong. Ha? Asin tinagpaltog dita. Adda nga tamang nganop anakadanon dita abanda. Ah, tinasayat. Sumalog ako na. Leryo iti tanap. Tanawan kayo na. Agsubliak tumanan. Asino nga talaga iti manganop anakadanon iti banda nga ayan ti kalabaw mi. Ah, masapol ang makita ka. Amangan mat na dagiti tarakan mi kan ni apong ti ano punda. Kangasiyo. Tamanaw tayo dito. Saan niyo apan tugan dagiti tarakan mi akaldeng. Kas kadamano. Saan ka diyan nasaysayatan na dagita tarakan nyo ti paltugan mi? Ngam iti sika? Iso ano kailalam ti biyag mo? Nasaysayatan no ibagam ti pudno. Anya ko maakin na pudno. Ti ibagak ka na kayo, senyorito. Awan ti maipudno. Tatalagamot adyak am-am mo ti babae asap sa pulan mo. Dadyo pa ito may sakal din. Ay na! Hindi, ininuto na paltukat na tinitarakan ko. Pangasiyo. Baldo, saanan adagiti dingwan ti paltugan? No di ket ison a mismo. Senyorita, sigurado kayo ka din iti dahita ang desisyon nyo. Juan, Baldo. O sige, senyorita. Adalwan nyo dan dahita bakit dumistansya ka. Sige, tayo na nagtugaw iti dahi ba to? Kabuyag man ti parang paltog mo iti dahi ito bakit? Senyorita. Lalay mo na ba to? Ano ka to, senyorita? Sige na ba to? Paltog ka na! Saan na kasyanda? Saan? Bilang bakit Victoria iti talo? At nati ka palangkot mo. Ang nagatibiyag mo yung tagsoma. May isa. Tuwa. Ti Apo. Pudno, sikan ti makikita, bapaya nakapuraw. Nagpalanting kantata, senyorito. Apay, anya to na sa pulan niyo. Ah? Inan ano yun ni apong ko. Kinapay dagiti dingwan ni apong nagpaltugan niyo. Kwa, nabintas adayag. Dispinsaran. Dahil ti resulta, ti panaglibak dahi ito abakat. Kat ita, tanasapulan kan. Saan ka napaluspusan tay? Nasken asumurot ka kanya. Apay, hindi anya aga po ang sumurutakan ka, senyorito Alex. Nabayag ang naglamang ka. Iso akayat ka akanayon ang makita. Sumurot ka kanya ijay farmhouse. Kat ijay kan ngagnahad. Nigagdanag babae ang nakapuraw, tagbiag ka, kas may sa arena. Saan ang mabalinti kaya siya papasapak, Hindi senyorito? ka makikiyang dito, isiga pa ka! Apo! Tulitan mo niya apong ko! Awan ba? Nulata na kayo! Pwes, nasken asumurot ka kada kami iti panagsublimi ijay farmhouse. Anya tinasipulan niyo kanyag. Apay alas ka na sumurutak ka na kayo.
Basta sumurot ka kada kami. Sikat ipagbalunan ni senyorito nga asawa na. Iswa sumurot ka. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.